Assalamualaikum. Terima kasih karena kunjung bak channel Aceh Viral. Baik to subscribe, lonceng, dan like beserta share. Selamat menonton. Thôn malam he. Ya, malam he sampai di Nuhat macam sampai kak kru bagian positif kakak kru. Dah, saksi melihat sesuai kan berarti kan makanya kita ambil. Di skrip dah, saksi melihat sesuai kan berarti kan makanya Sudarlun, cerita mistis datang dari lingkungan rumah korban pembunuhan di Dusun 1 Tengku Ma'amin, Desa Menasah Panton, Kecamatan Tanah Jambu Aye, Aceh Utara. Warga sekitar mengaku mendengar suara aneh dari rumah almarhumah Fatimah, janda 63 tahun yang dibunuh oleh anak kandungnya sendiri dan kini tak berpenghuni. Hal itu diungkapkan Nur Hayati, tetangga yang juga kerabat korban. Ia pun berharap rumah tersebut dibongkar dan mengaku takut dengan suara yang berasal dari dalamnya. Menurut Nur Hayati, suara aneh yang menakutinya itu rutin terdengar tepat pukul 23.00 waktu Indonesia Barat, 3 hari setelah peristiwa tragis itu terjadi. Nur Hayati mengaku mendengar suara seperti orang yang tengah mencari barang dan seperti sedang memasak. Kemudian juga terdengar langkah kaki orang berjalan dari rumah kosong korban pembunuhan itu. Sejak pagi kamu? Thôn malam he. Ya, malam he sampai di Nuhat macam sampai kak kru bagian positif kakak kru. Tanya barang ada. Barang tak ham tu mung tak ham tu mung kak kru. Lagi? Balang nanti mau belum. Meski rumahnya berdempetan, Nur Hayati tak berani mengintip dan memilih bersembunyi dalam selimut. Sebaliknya, selama penghuni rumah masih hidup, suara-suara tersebut justru tak pernah didengarnya. Seperti diberitakan, almarhumah Fatimah ditemukan tak bernyawa dengan luka robek benda tajam di lehernya. Pihak kepolisian pun kemudian menjadikan anak korban Nasrul sebagai tersangka tunggal. Dari Loksukun, Jafarudin, Serambion TV. Terima kasih karena kunjung bak channel Aceh Viral. Baik to subscribe, lonceng, dan like beserta share.